Selamat pagi saudara-saudari, kita bertemu lagi dalam membuat renungan pada awal pagi, di mana sekarang kita telah sampai ke Mazmur 119 ayat 145 hingga 152, huruf-huruf Ibrani yang di bahagian yang kita telah pelajari bersama-sama: Aleph, Bet, Gimel, Dalet, Hey, Vav, Zain, Ket, Tet, Yod, Kaf, Lamed, Mem, Nun, Samek, Ain, Pei. Kemarin kita telah belajar Sadet, hari ini Kaf. Ya, ini adalah di bahagian di mana kita akan lihat satu seruhan ataupun doa, cara-caranya yang harus kita berdoa. Di sini dari ayat 145. Aku berseru dengan segenap hati, jawablah aku. Ya Tuhan, ketetapan-ketetapan-Mu hendak ku pegang. Aku berseru kepadamu, selamatkanlah aku. Aku hendak berpegang kepada peringatan-peringatan-Mu. Pagi-pagi buta aku bangun dan berteriak minta tolong. Aku berharap kepada firman-Mu. Aku bangun mendahului waktu jaga malam untuk merenungkan janji-Mu. Dengarkanlah suaraku sesuai dengan kasih setia-Mu. Ya Tuhan, hidupkanlah aku sesuai dengan hukum-Mu. Mendekat orang-orang yang mengajar aku dengan maksud jahat. Mereka menjauh dari taulat-Mu. Engkau dekat, ya Tuhan, dan segala perintah-Mu adalah benar. Sejak dahulu aku tahu dari peringatan-peringatan-Mu bahwa Engkau telah menetapkannya untuk selama-lamanya. Amin. Ini adalah tentang doa. Doa yang di mana kita boleh lihat dari bahagian ini adalah doa yang dia buat, pemazmur ini. Dia mengajar adanya beberapa perkara yang kita boleh lakukan. Satu, memang dia berdoa supaya dapat berdoa dengan segenap hati, sebab di sini dia berkatakan berseru dengan cara apa? Dengan segenap hatinya, sebab adanya firman Tuhan. Dia tahu itu yang membuat dia dapat berseru dengan segenap hati. Ini doa yang akan Tuhan dengar. Bukan saja begitu, dia berdoa juga tidak berhenti-henti berdasarkan firman Tuhan. Kalau kita lihat dari ayat 147, dari pagi dia buat, dari malam dia buat. Apa yang membuat dia dapat berdoa, tidak berhenti berdoa, adalah sebab firman Tuhan. Ada janjinya Tuhan. Dia tahu dari sana dia dapat berdoa dan menerima apa yang Tuhan telah janjikan. Itu yang membuat dia terus berdoa. Jadi berdoa dengan segenap hati, dia terus berdoa, tidak berhenti-henti sebab adanya firman Tuhan. Dan juga dia berdoa menunjukkan satu tanda ataupun tindakan kasihnya. Kalau kita lihat dari ayat 149, sesuai dengan kasih setianya, dan juga hidupkanlah aku sesuai dengan hukum Tuhan. Jadi kasih dan juga hukum Tuhan adalah sama. Jadi di sini kita boleh lihat bahawa kalau seorang itu datang kepada Tuhan, kita harus gabungkan kasih dan juga hukum ini ataupun firman Tuhan. Sebab susah juga kalau kita lihat anak-anak datang kepada kita yang menjadi ibu bapa, yang di mana dia hanya datang cakap dengan kita sebab dia ada permintaan ataupun ada satu keinginan. Selain itu tidak bercakap. Kita mau anak-anak kita bercakap dengan kita sebab adanya satu tindakan kasih, dan doa itu adalah kasih. Kalau kita mengasihi hukum Tuhan, kita akan juga mengasihi Allah yang memberikan firman itu. Amin. Jadi kita tidak boleh abaikan satu pun hukum dan juga kasih Allah. Yang terakhir di sini dia sangat
sesuatu yang sangat menarik, sebab dia katakan dia berdoa dengan macam mana. Dia berdoa macam dengan satu mata terbuka bah. Sebab waktu kalau ini yang caranya, waktunya dia doa, dia katakan waktu dia doa, dia lihat ada orang mengejar dia, ya. Untuk kita matanya terbuka, sebab kita boleh lihat apa yang terjadi. Kadang-kadang kita berdoa, Tuhan menjawab dengan serta-merta. Jadi ini yang berseru, yang diajar oleh pemazmur ini, bahawa doa itu mulai dari segenap hati, dari juga di mana dia tidak berhenti sebab ada firman Tuhan. Dan kalau itu tindakannya sebab kasihnya kepada Tuhan, adalah berdasarkan sebab juga bergabung dengan firman Tuhan, ya. Yang akhirnya dia berdoa, dia tahu, dia dapat melihat juga apa yang terjadi di sekelilingnya. Itu yang membuat dia terus berdoa, ya. Hari ini saya duduk di meja, kalau Inggeris panggil prayer desk, ya. Ini seharusnya untuk semua padri ataupun pastor, yang di mana mereka boleh gunakan meja ini, meja doa ini, untuk datang berdoa tiap-tiap hari, ya. Tapi sekarang kita sebab mungkin lokasi kah ataupun ada sebab-sebab lain kah, kita tidak pakai meja ini sudah. Tapi ia menjadi satu peringatan, kita seharusnya ada satu tempat, ya, yang di mana kita boleh datang kepada Tuhan untuk berdoa. Saya berseru, mendorong supaya kita ada satu dipanggil prayer corner, di mana kita dapat wujudkan satu penjuru, ataupun satu tempat yang khas untuk kita berdoa. Memang sekarang kita tidak perlu datang untuk macam di gereja, ataupun di prayer desk, meja doa ini, ataupun tempat-tempat lain. Ada orang masih begitu, dia mau datang ke gereja perlu dapat berdoa. Saya bertemu satu jiran di sini, di mana kadang-kadang petang dia datang di depan pintu gereja dan berdoa. Waktu dia ada masalah itu, waktu dia terlantar dalam kemalangan, dalam pemulihan, dia datang bawa anjingnya juga, dan dia sentiasa berada di depan pintu gereja dan berdoa di sana. Saya bilang, kenapa kau mau berdoa di sini? Dia bilang, oh, ini tempatnya ada Tuhan. Aku bertolong kepada dia. Ini bagus juga. Tapi saya menolong dia. Saya bilang, saudara, kalau kau dapat juga berdoa di rumah. Kalau itu yang kadang-kadang, sebab dia rasa kalau dia tidak datang ke sini, dia tidak dapat berdoa. Itu semangat yang bagus, semangat bagus. Tapi adalah di mana kita tahu sekarang yang pentingnya adalah kita berdoa. Kalau kita berdoa sebab ada firman Tuhan, ada janjinya Tuhan, ada hukumnya Tuhan yang mengatakan ataupun memberikan kita satu dasar dalam doa, kita harus berdoa. Kalau kita percaya kepada firman Tuhan, janji-janji Tuhan, kita akan ambil daripada itu menjadinya satu dasar kepada kita berseru kepada Tuhan. Sentiasa berdoa berdasarkan firman Tuhan adalah doa yang paling kuat, yang paling, orang bilang paling ngam lah, untuk supaya kita tahu caranya berdoa dan berdoa kepada siapa. Dan kita pun tahu bahawa dari doa itu, bila ataupun ada keyakinan, kita tetap ada iman, tahu Tuhan pasti akan menjawab doa kita. Jawapannya tak bergisah, tapi kita tahu Tuhan akan menjawab. Amin. Jadi dari sini kita belajar hari ini tentang doa. Jadi selama ini banyak kita bercakap tentang membaca Alkitab. Salah satu lagi dia perkara ataupun disiplin secara rohani adalah melalui doa. Jadi sentiasa saya berseru dan pun saya dibangunkan dengan satu kebiasaan dalam kehidupan adalah membaca Alkitab, membuat renungan dan doa. Tu jing ling xiu tau kau, sentiasa tu. Tiga ini
adalah macam kadang-kadang mungkin ini macam sudah ketinggalan zaman. Tidak benar. Tidak pernah saya melihat bahawa kalau seorang tu membaca Alkitab, membuat renungan dan doa yang menjadi satu kebiasaan kepada orang tu, saya tidak pernah melihat bahawa orang yang demikian, yang tersebut tidak menerima berkat daripada Allah. Sentiasa kalau bilang confirm, dia pasti akan hidup dalam berkatnya Tuhan, sebab dia adanya firman Tuhan yang menjadi penunjuk kepada hidupnya. Amin. Jadi saya mendorong kita semua ambil usahanya, selain daripada membaca Alkitab, membuat renungan, sekarang kita belajar sesuatu lagi dan menjadi peringatan bahawa kita harus berdoa. Amin. Tuhan memberkati. Ada hari yang baru di mana kita bukan saja dari firman Tuhan menjadi permulaan, dari doa juga sentiasa kita mendoakan kepada Tuhan, mengikut apa yang telah ditulis dalam firman Tuhan. Amin. Tuhan memberkati.